Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Dumateng panjenenganipun para sesepuh, para bini sepuh ingkang dahat kinurmatan, dumateng ngarsanipun para alim, para kiai, para ustad ingkang kita hormati, dumateng para ibu, para bapak lan jamaah sedaya ingkang kawula tresnani lan kawula hormati, rahimani wa rahimakumullah. Ingkang kesepindah, monggo mboten kendhat anggen kita atur puji pangalembono, maturaken alhamdulillahi rabbil alamin dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang tansah paring kanikmatan, kanugrahan lan rahmatipun dumateng kula lan panjenengan ingkang boten saged kita etang cacahipun. Kelebet wonten ing enjang menika Allah Subhanahu wa taala taksih kersa paring taufik, paring kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sami saged makempal wonten ing Masjid Sendang Kemangi nek Kemangi kok ora ana ambune, wonten ing Masjid Sendang Semangi Semanggi. Waduh, angel tenan jeneng. Wonten ing Masjid Sendang Semanggi. Alhamdulillah. Wonten ing kawontenan seger waras, bagas waras, pikantuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi pakempalan kula lan panjenengan sami wonten ing salah satunggalipun dalemipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing enjang menika leres kaetang dados majelis ilmu ingkang migunani lan amal saleh ingkang bekta kabegjan wonten ing alam donya lan mangke wonten ing akhirat. Allahumma amin. Salajengipun mugi shalawat salam lan kaberkahan tansah kaparingaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dumateng garwa putra keluarga ugi para sahabat sedayanipun utaminipun al khulafaur rasyidun Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali radhiyallahu anhum, para nabi lan rasul sanesipun alaihi wassalatu wassalam, lan sedaya umat Islam kelebet kula lan panjenengan sami ingkang taksih purun derek agami menika kanthi sae ngantos benjang dumuginipun dinten kiamat. Para lenggah, para ibu, para bapak, kaum muslimin wal muslimat ingkang kawula hormati, rahimani wa rahimakumullah. Wonten ing enjang menika saderengipun kawula matur, kawula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng panitia ingkang sampun kersa ndhawuhi kula supados sowan panjenengan wonten ing majelis taklim enjang menika. Mugi pisuwanan kawula wonten ing enjang menika saged ngraketaken pasederekan ukhuwah Islamiyah
lan bekto kesainan dumateng kula lan panjenengan sami. Salajengipun nyuwun pangapunten menawi kala wau klenta-klentu anggen kula mengeja mboten wonten tulisanipun. Masjid Sendang Semanggi. Allah, alhamdulillah. Sah. Bulan beleni ndredeg Bu, lha dikupeng calon bidadari surga ya. Sinaosta nyun ngapunten ibu-ibu ingkang sampun sepuh njing teng surga niku sing sepuh-sepuh mboten saged lho Bu. Nyun ngapunten nggih, sing nom-nom tok sing oleh. Ampun kuatos benjang wonten ing swarga menika sedaya yuswanipun kira langkung 300 tahun. Nem melih Bu, kempling wis. Kempling niku nek cara sakniki napa Mbak? Bu. Glowing. Ngaten nggih, dados monggo wonten ing enjang menika sesarengan insyaallah taala mangke ngantos jam 7 kirang sekedhik. Bau pesene ngoten niku. Jam 7 kirang sekedhik insyaallah monggo kita sesarengan ngaos mugi saged beto keberkahan dumateng kula lan panjenengan sami. Pun siap dereng Pak Bu? Pun diunjuk dereng? Mangke selak asrem mboten seger, ora ana ese kok. Nggih, diunjuk rumiyin, dahar rumiyin lho teko. Alhamdulillah. Nah orang ngono ora teko. Lah wong watuk-watuk kit mau lho jan. Lho ngoten iki. Monggo dipun unjuk supados mangke mboten ganggu anggen panjenengan ngaos. Nyuwun pangapunten nggih. Mangke menawi sampun ngaos nyuwun pangapunten. Sementara mboten dipun parengaken dahar. Nek unjuk monggo, nek dahar nyuwun pangapunten. Pramila monggo kasumanggaaken mbok menawi sampun wonten daharan unjukan ingkang sampun siap monggo dipun unjuk lan dipun dahar kanthi rena-renaning penggalih. Gandeng boten dipun paringi tema judul kula pados piyambak niki. Kula tak mbikak-mbikak panjenengan dahar rumiyin. Sinambi nyerantos menawi kang dahar lan munjuk supados fokus ibu bapak jamaah ingkang kawula hormati kangge syukur nikmat pilih Allah Subhanahu wa taala taksih paring wekdal yuswa dumateng kita. Niki pertanyaan di awal. Wonten durpres mboten Mas panitia? Oh mboten, ikhlas mawon. Bu, Pak sakniki dinten napa? Dinten apa, Bu? Walhamdulillah. Ahad, mantep ngoten niku. Masya Allah. Itu ilmu jamaah. Menika ilmu. Dinten apa? Ahad, bojos. Itu ilmu. Jadi hari itu ada Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu. Ahad itu yang penting. Sebelah kanan, Bu, Ahad nopo? Paing, walhamdulillah. Sebelah kiri, Bu, tanggal pinten? Mulai iki wis. Ahad paing. Ahad paing tanggal pinten Bu? Mulai iki urung siap nek niki. Niki acarane niki wong napa? Niki acara napa niki? Pengawasan apa arisan? Oke, pengawasan. Teng masjid napa teng peken? Masjid pun. Bu, tanggal pinten? Nek dereng pirsa, dereng leres ra bakal wiwit pengajiane. Oh kejem, nah ora kejem ora dadi.
Monggo pun penggalih sesarengan. Bu, Pak, saniki awakipun piyambak niku pengaosan muslim muslimah wonten papan panggenan ingkang paling dipun tresnani dening Allah Subhanahu wa taala, Masjid Sendang Semanggi wis jan ora. Niki pengaosan. Pun Bu saniki tengah melih tanggal pinten? Kok 16, cetha 16 kleru dibaleni lho. Nek ibu-ibu mboten pirsani bapak-bapak, Pak. No, tenggane bapak niku tanggale 13. Kula ambali nggih, sakniki niku tanggal 13. Kok ora ono? Oh, kok ora ono ya? Berarti urung dong iki. Bu, awakipun piyambak muslim muslimah pengaosan acaranipun panggenanipun wonten masjid Ahad Paing pun terus Ahad Paing tanggalipun 13. Pun Bu, sakniki nek tanggal 13 niku sasine napa? Napa Bu? Alhamdulillah sido pengajian. Kula ambali nggih, Ahad Paing 13 Jumadats Tsaniyah utawi Jumadal Akhirah, cara jawinipun Jumadil Akhir 1423 Hijriah. Awakipun piyambak niku dados tiyang muslim, bangga menjadi seorang muslim. Kalendere napa? Hijriah. Nek panjenengan ngantor lah iku bar gajian ora apa-apa. Nganggo kalender niku nah awakipun pengajian, pengawasan kalender hijriah ibu-ibu. Nyuwun pangapunten, masjid harus punya kalender hijriah. Bikin kalender hijriah. Umat Islam harus punya kalender hijriah. Jangan sampai kemudian kita ikut-ikutan semuanya. Akhirnya apa? Umat Islam kesana kemari gak jelas. Punya prinsip. Ngaten nggih? Alhamdulillah sampun sepakat dados kita awiti. Insyaallah taala nyuwun ngapunten nggih. Niki pun eman-eman. Bismillah. Badhe kula waosaken saperenganipun pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'anul Karim, saperanganipun pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten hadis-hadis ingkang kasrat dening Syekh Al-Imam Al-Hafidh Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i rahimahullahu taala wonten kitab ingkang legendaris inggih menika kitab Riyadhus Shalihin ingkang isinipun ayat-ayat lan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babipun bab angka 370 setunggal. Judulipun Babul Istighfar. Mangke panjenengan saged maos malih, saged panjenengan pirsani malih wonten dalem ingkang kagungan kitabipun, ingkang dereng saged maos basa Arab wonten terjemahanipun, ingkang mbok menawi dereng kagungan kitabipun saged panjenengan pirsani wonten ing Mbah Google. Nggih, buka kitab Riyadhus Shalihin utawi terjemahan Riyadhus Shalihin bab 371 akan muncul pasti bab istighfar. Jadi sekarang ini jamaah semuanya itu serba instan. Adapun siapapun yang ngomong, siapapun ini bisa dirujuk, bisa dicek kebenarannya. Jadi nggak bisa kita tipu-tipu. Misalnya mau nipu-nipu nggak bisa jamaah. Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan fasilitas bisa dicek di mana-mana. Terus monggo ingkang kagungan HP cerdas, smart ya, phone dibuka sambil kita baca. Nggih, dados HP niku ora gur dinggo telepon-teleponan nek arep bisnis, tapi juga dipakai untuk belajar.
Kita wasaken nggih, mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala paring ilmu ingkang migunani lan keberkahan dumateng kula lan panjenengan sami. Qala Allah taala, Allah Subhanahu wa taala atur paring pangandikan. Pangapunten nggih, basa Jawi kula niku tesih nggih kesosal-kesasul. Gandeng kalau wau MC nipun ngangge basa Jawi nggih. Purun mboten purun, kula kedah ngangge basa Jawi. Nyuwun pangapunten mbok menawi mboten leres nyuwun mangke kersa dipun ralat dipun revisi nggih. Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan wonten ing surat Muhammad ayatipun 11. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Allah Subhanahu wa taala dawuh dumateng Nabi pun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hei Muhammad, wastaghfir li dzambika." Nyuwuna pangapura marang Allah, marang ingsun Allah dosa-dosamu. Nabi kemawon taksih kadhawuhan saking Allah Subhanahu wa taala supados istighfar, nyuwun pangapunten. Kamangka Nabi menika sedaya dosanipun sampun dipun lebur dening Allah Subhanahu wa taala. Sampun boten kagungan dosa malih. Nek mekaten tentu kula lan panjenengan sami limrahipun tiyang, limrahipun anak Adam ingkang tentu kathah salah, kathah dosa, kathah luput, kathah khilafipun mestinipun ngathah-ngathahaken anggen kita maos istighfar. Mboten namung kangge Nabi sallallahu alaihi wasallam, namung ugi kangge umatipun, walil mu'minina wal mu'minat. Dados jamaah naik kula lan panjenengan sami nyuwun pangapunten dumateng Allah ampun namung kangge pribadi, namung ugi kangge sederek kita umat muslim lan muslimah. Khususipun dumateng tiyang sepuh ingkang lebih khusus, langkung khusus malih ingkang sampun sedo. Ampun kesupen, ampun kendhat, ampun bosen anggenipun nyuwun pangapunten dumateng Allah kangge tiyang sepuh. Para bapak kangge garwanipun, para ibu kangge garwanipun. Tiyang sepuh kangge putra putrinipun. Putra putri kangge tiyang sepuhipun. Kangge sederekipun, kangge pemimpinipun, kangge umat sedayanipun. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ampun kesupen jemaah. Karena ini perintah Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya sallallahu alaihi wasallam, tentu berlaku perintah juga untuk seluruh umat manusia yang beragama Islam. Jadi istighfar itu perintah Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau itu perintah kepada Rasulullah, berarti perintah kepada seluruh umat Islam. Karena istighfar itu perintah, berarti istighfar itu ibadah. Karena ibadah itu mesti perintah dari Allah dan perintah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lha Pak, kula niku dosa kula ketok niku pun sak kelangkung kathah sih. Pun kathah sangat, ageng sangat pun boten saged dipun kinten-kinten niku. Ampun kuatos. Seberapapun dosa, salah, khilaf yang kita miliki, segelap apapun masa lalu kita, semua kemaksiatan mungkin sudah pernah kita kerjakan, jangan pernah berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah perintah kita supaya beristighfar, otomatis Allah pasti memberi ampunan. Tidak mungkin Allah belinjani janji. Tidak mungkin Allah ngapusi. Jaluk ngapura ning ora dikai ngapura. Ora mungkin. Allah ketika menyuruh seseorang beristighfar, pasti Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Lho saking pundi awakipun piyambak mangertosi menika saking pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat An-Nisa ayatipun 106. Wastaghfirillah lan jalu pangapura sira marang Allah Subhanahu wa taala, innallaha sak temene Allah iku
kana ghafuron moho paring pangapura, rahiman moho welas asih. Cetha jemaah. Jadi kalau kita diperintah supaya beribadah kepada Allah dengan beristighfar, yakinlah Allah pasti memberi ampun, pasti memberi rahmat dan kasih sayangnya kepada kita. Jangan lihat seberapa besar, seberapa banyak, seberapa macam dosa kita yang pernah kita kerjakan dahulu pada masa lalu kita. Semua dosa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan catatan kita istighfar, kita taubat. Selama matahari belum terbit dari barat, selama ruh belum sampai di tenggorokan, semua dosa apapun itu pasti diampuni oleh Allah kalau pelakunya mau istighfar, mau bertaubat. Berikutnya pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat An-Nasr ayat 3. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Pun apal niku. Fasabbih, dan bertasbihlah, bihamdi rabbika, dengan memuji Tuhanmu Allah, wastaghfirhu, dan mohonlah ampun kepadanya, innahu kana tawwaba, sungguh Allah Maha pemberi taubat. Jadi jangan khawatir, ampun kuatos para jamaah, sinaosta mbok menawi dosa lan kelepatan kita menika kathah sanget. Wonten ing surat sanesipun, wa man ya'mal su'an, sapa wong sing nindakake amal-amal sing ora becik, aw yadlim nafsah, utawa nganiaya marang diri pribadine dhewe, summa yastaghfirillah, ning sak banjure gelem njaluk pangapura marang Allah, yajidillah, mesti bakal nemoni Allah iku ghafuran, maha paring pangapura, rahiman, lan maha paring welas asih. Siapapun yang melakukan perbuatan dosa atau menzalimi dirinya sendiri, kemudian dia memohon ampunan kepada Allah, pasti dia akan mendapati Allah Maha pemberi ampun dan Maha kasih sayang. Menika bebungah kangge sinten kemawon ingkang gadahi dosa, lan mesti kullu bani Adam khata. Sok sinten kemawon ingkang ngakeni bilih piyambakipun menika keturunanipun Nabi Adam, mesti kathah lepat, kathah khilaf, kathah klentu, kathah dosanipun. Mboten wonten tiyang ingkang boten gadah dosa, kejawi para nabi lan rasul ingkang maksum menika sampun dipun paringi pangapunten dening Allah Subhanahu wa taala. Siapapun yang berdosa pasti akan diampuni jika dia mau beristighfar dan bertaubat. Kullu bani Adam khata, pasti banyak dosa. Wa khairul khata'ina tawwabun, dan orang yang paling banyak dosanya itu, yang terbaik adalah yang paling banyak beristighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kabar gembira bagi setiap pribadi masing-masing. Nah, bagi umat ini jamaah, ternyata ibadah istighfar itu menjadi salah satu sebab tolak bala. Jika suatu negeri, jika suatu komunitas, jika suatu bangsa, jika suatu kaum ingin dijaga keamanannya oleh Allah, tidak diberi musibah, tidak diberi bencana, tidak diberi bala, perbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Mbok menawi kemawon sakniki niku kathah musibah, kathah balak, kathah ujian, mbok menawi awakipun piyambak kirang anggenipun istighfar. Nu dalile ndi to Mas niki?
Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Wonten ing surat Ali Imran ayat surat Al-Anfal ayatipun 3:3. Panjenengan bika surat Al-Anfal 3:3, dan Allah tidak akan mengazab mereka selama engkau wahai Muhammad masih berada di tengah-tengah mereka. Kalau kita lihat sejarah jamaah, dulu pada zaman Nabi SAW, orang-orang kafir musyrik jahiliyah itu, betapa kemaksiatan mereka pun ngedapi-dapi pokoknya, melampaui batas, kesyirikan, kemaksiatan, penentangan mereka kepada Nabi, kekafiran mereka luar biasa. Tapi Allah tidak mengazab mereka. Apa alasannya? Karena saat itu Nabi SAW masih berada di tengah-tengah mereka. Keberadaan Nabi SAW menjadi sebab Allah tidak turunkan bencana. Lah, bagaimana kalau sekarang Nabi sudah wafat? Ampun kuatos jamaah. Masih ada satu sebab lagi supaya kita diberi keamanan. Kalimat berikutnya, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan Allah tidak akan mengadab suatu umat selama umat itu masih banyak beristighfar. Kalau sekarang Nabi jelas sudah tidak ada di tengah-tengah kita, maka sebab usaha kita supaya menjaga negeri, ya, masyarakat, wilayah bangsa ini aman, perbanyak istighfar. Mari ibu bapak, kita perbanyak istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hanya untuk diri kita. Ternyata orang Islam itu migunani marang liyan. Islam itu rahmatan lil alamin. Panjenengan istighfar mboten namung ya betul kesainan dumateng panjenengan pribadi mboten, namun secara tidak langsung juga memberikan manfaat bukan buat seluruh umat ini. Bahkan kepada yang tidak beriman pun mereka mendapatkan manfaatnya. Islam itu rahmatan lil alamin, membawa kebaikan bagi dirinya, bagi orang lain, bahkan untuk seluruh alam. Bukan hanya manusia, ada hewan, ada tumbuhan, ada benda mati, semuanya akan lestari dijaga oleh Allah dengan sebab umat Islam beristighfar. Dadi wong Islam ki top, nggih top nek dadi wong Islam sing gelem ngamalke Islam. Nek gur Islam-islaman padha mawon. Mekaten. Salajengipun kawula waosaken pangandikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Awit menapa jamaah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menika tulodo tumrapipun sedaya umat Islam. Idola seluruh umat Islam, teladan contoh umat Islam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kagem para ibu, kagem para bapak, jadikan putra putri kita ini ngefan mengidolakan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ampun ngantos sing dadi idolamu sapa le? Sinten Bu putrane? Mesti kaose mburi niku jenenge sinten? Kaos bal-balan niku lho. Ana sinten Bu, jujur mawon niki pengawasan ampun ngapusi putrane napa wayahe niku kaose sing wingking niku tulisane sinten? Lho, tenan to? Ronaldo. Masa wong Islam kok fane Ronaldo? Gitu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho apa ora oleh? Ya oleh-oleh mawon ning ampun dados jadi jangan dijadikan idola. Mereka bukan orang Islam. Supaya kita tanamkan kecintaan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, salah satu teladan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu banyak-banyak membaca istighfar. Monggo kita waos sesarengan. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau menyampaikan hadis kepada kita, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
bersabda, wallahi, demi Allah, inni la astaghfirullah wa atubu ilaih. Sungguh aku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membaca istighfar dan bertaubat kepada Allah dalam fil yaumi, satu hari, setiap hari, minimal aksar min sab'ina marratan, lebih dari 70 kali. Setiap harinya lebih dari 70 kali. Rawahul Bukhari. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sudah tidak punya dosa lagi karena sudah diampuni oleh Allah semuanya, masih menyempatkan diri untuk membaca istighfar dan taubat lebih daripada 70 kali. Kita, seorang manusia yang tentu banyak dosa, banyak khilaf, banyak salah, mestinya lebih banyak lagi. Kalau Nabi kasih contoh lebih dari 70 kali. Di dalam hadis yang lainnya disebutkan, wa 'anil Agharr al-Muzani radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, innahu la yughanu 'ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yaumi mi'ata marrah. Rawahu Muslim. Hadis sanesipun nedahaken bilih rikala jeneng Nabi sallallahu alaihi wasallam, namanya manusia itu ya kadang gelisah, kadang galau, kadang ya ada sesuatu yang tidak membuat hati beliau tenang. Beliau itu membaca istighfar. Jadi istighfar itu obat kegalauan. Ada mungkin ya kagungan penggali, kagungan problem, kagungan masalah iki kok ya ora rampung-rampung, urusan kantor ora rampung, urusan bisnis tambah ruwet, urusan rumah tangga tambah jelimet, anak-anak marake mumet. Napa? Istighfar. Jangan malah lari dari realita, lari dari persoalan, ke tempat-tempat hiburan, ya, kemudian begadang, apalagi bermaksiat. Nauzubillah min dzalik. Kembalilah kepada Allah ketika hati kita gelisah, ketika kita punya problem. Nabi memperbanyak istighfar. Wa innil astaghfirullah fil yaumi mi'ata marrah. 100 kali jemaah. Lebih dari 70 kali tadi disebutkan 100 kali. Ini menunjukkan pokoknya kata. Mau lebih boleh apa boleh? Boleh. Mau 1000 kali monggo. Terserah, intinya kita memperbanyak istighfar. Lajeng wawasan istighfar. Nah, wawasan istighfar niku kathah jemaah. Wawasan istighfar niku kathah. Contoh wawasan istighfar inggih menika wawasan Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Menika contoh wawasan istighfar ingkang kala rumiyin nate dipun waos dening Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Boleh penjenengan mau baca kapan saja, di mana saja, hitungannya terserah, pokoknya sambil baca istighfar Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Terserah kapan saja, di mana saja, sambil duduk, mungkin sambil berdiri, kapan saja, dalam kondisi apa saja boleh dibaca. Contoh lain berkaitan dengan bacaan istighfar Nabi. Man qala astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ghufirat dhunubuhu wa in kana qad farra minaz zahf. Ini jamaah keutamaan membaca istighfar yang ini. Istighfarnya astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Bacaan istighfar ini jika kita baca, maka dosa-dosa kita akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, meskipun dosa tersebut diantaranya adalah dosa melarikan diri dari medan peperangan. Padahal melarikan diri dari medan peperangan itu termasuk dosa gede.
tapi diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebab istighfar dan taubat dengan bacaan ini. Pramila ampun kesupen niki yakin panjenengan pun apal niki gitu. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Pun apa pun? Pun biasanya niki sing diwaos. Ada lagi doa istighfar yang disebut Sayyidul istighfar. Apal napa dereng? Dereng napa apal? Sayyid itu pemimpin. Sayyid itu tokoh yang paling top. Mestinya kita apal lah ibu-ibu. Ibu-ibu, bapak-bapak, menawi dipun janji, dipun paringi janji, kowe tak lebokne swarga, kinten-kinten kersa napa purun? Purun napa kersa? Salah satu cara agar kita bisa masuk surga, jangan lupa baca Sayyidul Istighfar pagi dan sore. Berarti kudu hafal. Nggih mboten mau maca pareng kok. Gitu? Ngepek pareng. Boleh, tapi jangan lupa dibaca. Wonten hadis kasebat nggih, barang siapa membaca doa ini, man qalaha fin nahari muqinan biha, barang siapa membaca doa ini pada siang hari dengan yakin kepada Allah, famata min yaumihi qabla an yumsiya fahuwa min ahlil jannah, lalu dia mati pada hari itu sebelum sore hari, maka dia termasuk penghuni surga. Wa man qalaha minal laili wa huwa muqinun biha famata qabla an yusbiha fahuwa min ahlil jannah. Barang siapa membaca pada petang atau sore hari, malam harinya, lalu dia mati sebelum pagi hari, dia dijamin masuk surga. Hadis riwayat Imam Bukhari. Bahwasanipun Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Terus khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Mangke PR-ipun panjenengan apalaken, panjenengan amalaken. PR tulis, caket Bu. PR ngapalke Sayyidul Istighfar, ngamalke Sayyidul Istighfar. Itu PR buat bapak dan ibu semuanya. Ajari putra-putri kita membaca Sayyidul Istighfar pagi sore, pagi sore. Ini resep supaya kita masuk surga. Istighfar yang lain, contoh istighfar yang lain. Kalau ini tadi dibaca pagi dan sore. Kalau yang dua tadi terserah kapan saja. Rabbighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, terserah. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, terserah. Enggak ada waktu, enggak ada batasan, terserah. Kalau ini batasannya pagi dan sore. Sayyidul Istighfar. Nah, ini ada doa istighfar lagi, tapi khusus dibaca sesudah sholat wajib atau sesudah sholat. Istighfar yang dibaca sesudah sholat ini jamaah, sambil kita evaluasi, sambil kita betulkan ya. Jadi sesudah sholat itu dianjurkan membaca zikir dan istighfar. Istighfarnya yang mana? Yang ini yang akan kita baca, bukan yang tadi. Kata Sauban radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idzan sarafa min salatihi istaghfarallaha salasan. Nabi sallallahu alaihi wasallam jika selesai salat beliau membaca istighfar 3 kali. Nah, berarti jumlahipun cacahipun sampun dipun temtokaken. Berapa kali? 3 kali. Jangan dikurang, jangan dilebih. Karena ini resep. Resep misalnya resep dokter nanti Bu, kalau batuknya seperti ini pagi, siang, sore 3 kali ya. Jangan ditambah, jangan dikurang. Kalau dikurang tidak akan bermanfaat. Dilebihkan berbahaya. Ini juga resep dari Nabi SAW. Khusus setelah sholat istighfarnya cukup 3
kali. Lalu dilanjutkan bacaan Allahumma antas salam, terus wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Cukup ya, istighfarnya 3 kali, kemudian Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Nanti dilanjutkan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Tapi ini kita bicara istighfar. Lalu perhatikan baik-baik kelanjutan hadis. Qila lil Auza'i, Imam Al-Auza'i wa huwa ahadur ruwatih, salah satu perawi hadis ini ditanya, kaifal istighfar? Bacaan istighfare pripun? Kan bacaan istighfar niku kathah. Nek bibar salat niku bacaan istighfare pripun? Qal yaqulu astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Pun itu yang dibaca. Jadi istighfarnya 3 kali yang paling pendek. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, Astaghfirullah, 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 Allahumma antas salam wa minkas salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram, dan selanjutnya. Itu yang dibaca, bukan sayyidul istighfar. Kalau sayyidul istighfar yang paling top, iya, tapi bacanya bukan di situ. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, kan tadi diampuni dosanya meskipun lari dari peperangan. Iya, tapi ini yang lebih tepat karena yang disebutkan oleh perawi hadis. Perawi hadis lebih tahu apa yang ia riwayatkan. Begitu jamaah nggih. Ini berkaitan dengan bacaan istighfar. Mungkin nek pun jam 7 kirang sekedhik mang emutaken nggih. Pokoknya kirang sekedhik. Sekedhike bangun jiwa, cuma jiwa nggih. Bangun jiwa wetan niku pinten menit? Seprapat? Sedasa? Gangsal? Niki pun jam 7 kirang sak proskawan. Lanjut napa pun, Bu? Nempun alhamdulillah. Sumuk. Biasanya nek sumur njur metu kipas angine gitu. Mboten napa-napa cek ngaji kudu sumuk tenanan. Wonten sing ngantuk mboten iki? Nek ana sing ngantuk ya seleren bae. Ana sing gresula, kok suwe men awas ra gowes iki. Lanjut niki kantun segede nggih, kantun segede insyaallah rampung. Nah niki jamaah. Ini jamaah khusus berkaitan dengan tren sebagian orang yang sekarang lagi viral. Wow. Lagi viral. Ada yang namanya istilah spirit doll. Spirit doll itu copot. Ada orang menyebut dengan boneka arwah. Ini lihat, nanti saya akan bacakan hadis ini supaya ibu bapak paham. Perhatikan baik-baik. Boneka arwah ini ditinjau dari sudut pandang Islam. Saya bilang ditinjau dari sudut pandang Islam, bukan yang lain. Kita orang Islam, kita di masjid, kita pengajian, bolehlah kita komen tentang itu. Itu dilarang. Sudahlah, pokoknya dia nggak boleh itu, karena bikin seperti manusia. Karena untuk jerempet kesyirikan, apalagi untuk ramalan dan seterusnya, ada untuk dianggap sebagai sumber kebaikan dan keberuntungan, tidak boleh. Saya bacakan hadis bahwa syirik yang dibawa mati tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Syirik yang dibawa mati tidak diampuni. Tapi seluruh dosa selain syirik mungkin diampuni meskipun dibawa mati. Tapi syirik meskipun banyak, meskipun besar, tapi kalau kita istighfar, kita tobat, diampuni sebelum mati. Tapi kalau dibawa mati tidak akan diampuni oleh Allah. Ini dalilnya. An Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul qala Allah taala, hadis qudsi. Terus
Ini penutup gongipun ampun anurien nggih. Konsentrasi lagi ibu-ibu. Jadi teman-teman sinom yang ambil gelas jangan mempengaruhi panjenengan. Ya bena Adam, wahai manusia, innaka ma da'awtani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wa la ubali. Perhatikan baik-baik rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wahai manusia, selama engkau masih optimis, berharap husnudzan kepada Allah, maka aku akan ampuni dosa-dosamu. Jika engkau mau berdoa kepadaku, optimis, husnudzan, berprasangka baik kepadaku, Allah aku ampuni semua dosamu, seberapapun banyak dosamu itu. Dan aku tidak peduli, kata Allah. Berarti Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Yang kedua, ya bna Adam law balaghat dhunubuka anana as-sama'i thumma astaghfartani ghafartu laka wa la ubali. Bahkan andaikan dosa kita ini sepenuh langit, teng awang-awang kebak dosane awakipun piyambak, tapi kita mohon ampun kepada Allah, Allah pasti ampuni dan Allah tidak peduli. Selama kita masih hidup ini ibu bapak, jangan pernah lupa istighfar kepada Allah sebesar sebanyak apapun dosa kita, karena Allah pengampun, Allah penyayang. Lah kalau terpaksa belum istighfar, belum tobat, tapi sudah terlanjur meninggal, bagaimana? Jangan khawatir, masih ada kesempatan, masih ada peluang. Nih lihat, ya bna Adam innaka law ataitani biqarabil ardi khataya. Wahai manusia, jika engkau meninggal menghadapku, Allah masih membawa dosa seberat bumi, segede bumi. Tapi catatannya nih, kalau sudah meninggal ada catatan. Summa laqitani la tusyriku bi syai'a. Nah ini dia. Catatannya, meninggal dunia tidak membawa dosa syirik. Masih membawa dosa besar, iya, segede bumi, seberat bumi, tapi enggak ada dosa syirik, kata Allah, la ataituka bi qurabiha maghfiratan. Aku Allah pasti mengampuni dosamu seberat dan sebesar bumi itu, dengan catatan tidak berbuat syirik. Maka ibu bapak, jangan pernah kita ini menyentuh, mambu, cerempet, apalagi melakukan kesyirikan. Karena kesyirikan adalah dosa besar yang paling besar, tidak diampuni oleh Allah kecuali dengan taubat. Kalaupun dosa yang lain terpaksa kita mungkin sudah mati, bisa diampuni. Mana dalilnya? Innallaha la yaghfiru ay yushraka bih. Allah tidak ampuni dosa syirik yang dibawa mati. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Tapi masih berkenan mengampuni dosa selain syirik meskipun dibawa mati, dengan catatan bagi yang dikehendaki. Bisa diazab, bisa diampuni. Tapi kan ada peluang. Kalau dosa syirik tidak akan pernah diampuni kecuali taubat di dunia. Maka adanya boneka arwah, adanya macam-macam, gak usah perhatikan. Sudah, jangan pernah diperhatikan. Anak-anak kita jangan sampai terpengaruh. Ya, termasuk yang tua. Ini aneh. Ya, ini aneh, sesuatu yang aneh yang tidak layak dilakukan oleh seorang muslim. Terakhir, hadis yang ada di bab Al-Istighfar, bab 371, ini pesan khusus untuk kaum wanita. Dulu biasanya Nabi kalau berkhutbah itu, jamaah khutbah Idul Fitri, Idul Adha, itu ada wasiat khusus, pesan khusus kepada kaum wanita. Ada khutbah khusus buat kaum wanita. Itu menunjukkan bahwa Islam, bahwa Nabi SAW memberikan perhatian lebih kepada kaum wanita. Nabi sayang banget kepada kaum wanita. Perhatikan baik-baik. Ini yang menyampaikan Nabi SAW dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ma'syaran nisa, wahai kaum wanita, ibu-ibu, mbak-mbak, ya, mbah-mbah, putri, semua kaum wanita. Kata Nabi, tasaddaqna, bersedekahlah kalian. Nah, yang disuruh sedekah ternyata ibu-ibu. Bapak-bapak, alhamdulillah.
masjidnya durung dadi, ibu-ibu sedekah. Masih kurang enggak Pak ini? Kurang banyak? Oh, kurang banyak Pak. Man bana lillahi masjidan banallahu lahu qasran fil jannah. Barang siapa ikut andil membangun masjid, Allah buatkan istana di surga. Ibu-ibu pengen istana enggak? Di dunia Bu, tangai lamun, gawe istana nang dunya, tangai lamun. Buatlah istana di surga. Loh Pak, tapi kalau bikin masjid kan enggak mampu seorang diri. Sak botol boleh. Bu, nih sak apa namanya? Sak keramik boleh apa? Boleh. Sak semen boleh. Ikhlas karena Allah, lillah, dibuatkan rumah di surga. Ini masjid, membangun rumah Allah. Ini rumah Allah. Silakan. Ya. Ini Nabi yang menyampaikan, saya hanya membacakan. Ya ma'syarun nisa tasaddaqna. Bersedekahlah kalian. Zaman biyen Bu, nek zaman sahabat niku berdi Rasulullah ngendika ngoten niku, oh diperedali kabeh, Mas. Kalunge copot, gelange copot, iki antinge copot. Iya. Langsung disedekahkan. Nek saniki arep pengajian wis diantisipasi, aku ora nganggo apa-apa. Engko soalé nek pas ustate kon infak, lah kula mboten ngangge napa-napa. Wah. Pinter, Masya Allah. Jadi ibu-ibu tasaddaqna. Sedekah ya Bu ya. Sedekah nggak harus banyak. Ibu-ibu ini kalau satu orang 100.000 insya Allah cukup lah. Ada berapa ibu-ibu ini? 100 kali 100? Alhamdulillah. Insya Allah besok bisa nambah macam-macam. Yang kedua, wa aksirna minal istighfar. Ini dia. Perbanyaklah istighfar ibu-ibu. Ini yang disuruh khusus perempuan. Banyak sedekah, banyak istighfar. Jadi amalan spesial bagi kaum wanita, sedekah, istighfar. Istighfar, sedekah. Sedekah, istighfar. Itu saja Bu. Fa inni ra'aitukunna aktsara ahlin nar. Ini Bu, karena aku lihat kalian wahai kaum wanita besok itu yang lebih banyak menjadi penghuni neraka. Nauzubillah min dzalik. Supaya terhindar dari api neraka, sebabnya apa? Banyak sedekah, banyak Aku tak sing gampang wae lah istighfar. Mas sing nganti pirang-pirang kilo nang tangan kebak ora di. Insyaallah. Nek mlaku nganti ngeten iki kabutan. Bu, Pak itu nanti mati enggak dibawa, sedekahkanlah, banyak istighfar. Nggih. Mengapa ibu-ibu kok secara khusus Nabi supaya perempuan itu banyak sedekah, banyak istighfar? Ada satu yang tanya, qalat imra'atun minhunna, ma lana aktsara ahlin nar. Wahai Rasulullah, mengapa kami kok besok banyak penghuni neraka? Ini dia. Qal tuksirnal la'na wa takfurnal ashir. Karena penjenengan itu, kaum wanita itu mesti gampang gresulo. Sidik-sidik ngedumel. Nggih napa nggih? Nek nganti ra ngaku ya mesti ngaku. Sila wong sing ngendika Kanjeng Nabi ya pirsa, taulah. Wong wadon iki sidik-sidik kei 10.000, wis 10.000. Jopo. Kei 50 niku dikantongi. Kei 100 tetep ngedumel. Niku wong wadon ngoten niku. Jarine wong kula ya wong lanang. Yang kedua, suka mengeluh, suka tidak terima kasih sama suaminya. Yo, bapak-bapak iki dina iki mesam-mesem wis to. Siji kosong. Wis. Esok satu kali kalau pengajian bapake sing tinggo genti. Jadi perempuan itu suka tidak berterima kasih kepada sang suami. Penutupnya supaya kelemahan dosa kesalahan ibu-ibu itu bisa diampuni, salah satunya tutup dengan sedekah, tutup dengan istighfar. Apa tadi sifat karakter perempuan yang umum? Suka mengeluh, suka mencaci, suka ngedumel, suka tidak sabar, dan suka tidak terima kasih kepada suami. Tidak pandai bersyukur kepada suami. Bojone wis ganteng, sik kurang sugih. Sing sugih, sugih ning tuwek. Waduh.
Iki bojo kula niku sugih ning loro laran ra iso ngapa-ngapa, ya disyukurilah, salah dhewe gelem. Jadi kadang-kadang kita ini tidak bersyukur kepada suami. Begitu nggih ibu bapak jamaah yang mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Karena jam itu kurang 2 menit berarti jam 7 kurang sedikit. Saya tidak melinjani janji. Insya Allah kita tutup. Begitu nggih ibu bapak jamaah yang saya hormati rahimani wa rahimakumullah. Karena waktu sudah habis yang diberikan kepada saya untuk menyampaikan, maka saya mohon maaf bila ada kesalahan tutur kata sikap yang barangkali tidak berkenan, tapi sungguh semua ini dalam rangka saling menasihati. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberi kita ilmu yang bermanfaat, taufik untuk bisa mengamalkan ilmu, dan istiqamah untuk tetap di atas agama Islam ini dengan ikhlas dan benar. Semoga Allah memberi kita akhir kehidupan yang husnul khatimah. Semoga Allah memasukkan kita ke dalam surganya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala meridhai kita dan semuanya, memperbaiki pemimpin kita, keluarga kita, putra-putri kita, orang tua kita, dan kaum muslimin semuanya. Dan semoga Allah memberikan kemuliaan dan kejayaan bagi Islam dan kaum muslimin pada masa-masa yang akan datang. Allahumma amin. Kita tutup. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.